mtima so pamtsogoleri wa dziko lino kuti zichitike m'Malawi muno ndi nkhani imene yotikambirana koma kulinso nkhani yona kupereka mapepala kapena kuti nomination papers nkhani imeneyi ikuchitikanso ndithu mu mzinda wa Lilongwe ndende tsiku lofunikira pali zambiri zikuchitika ndiyenderandire alendo anga amene ndina mu studio muno Mr. Humphrey Mvula tikulandeni program zikomo kwambiri blessings zikomo kwambiri komanso Mr. Mpeka Sambo tikulandeni program iyi zikomo kwambiri blessings ndatokoza kwambiri komanso amene akutionera ndikumvera program talandira ndi mafotokoza apo kuti lero tsiku lofunika kwambiri pali zingapo zochitika koma sanafike kwambiri mkati mwa zimenezi program athu yomaliza timakamba nkhani ya manifesto imene chipani cha Malawi Congress chinabweresa poyera taonanso nawo APP abwesa chawo manifesto yawo akhawapereka makalata tikuona choncho koma kwambiri timalizise nkhani imene tinayamba imene tinalekera pa njira ya manifesto a chipani cha MCP anakambapo nkhani ya 500,000 kwacha tinayifotokoza Mr. Mpeka Sambo munakhalaponso kwambiri tinanso ndi abusa ashawa amene so anafotokozanso kwambiri nkhani imeneyi komanso Mr. Mvula lerolo timalize motani nkhani imeneyi afa timalize kuyamba program afa tikuyamba ndikuyimaliza nkhani ndikumaliza nkhani imeneyi ya 500,000 kwacha komanso manifesto imene chipani cha Malawi Congress yabweresa foti taona puli nkhani za ulimi ikapatsogolo taona pa nkhani ya employment kapena kulemba ntchito wachinyamata ndi anthu osiyanasiyana ili mmenemo taonamo nkhani ya minerals kapena migodi ndi zazoterezo ili mmene muja kusamala zachilengedwe mene muja komanso taonapo zambiri zili mu manifesto imeneyi Mr. Mvula mumaliza nkhani imeneyi kapena kuyamba ndikumaliza motani nkhani imeneyi ine zikomo kuti mwandipasa mwayi kuti ndiyambe nkhaniyo chabwino manifesto yo sitingati kuyimaliza chifukwa ili ndi mapeji ambiri koma mwina tingoyi kuyendamo mongofuna kuti tiyendemo mwina tiziyendamo chabwino mpaka uzafika kuti nthawi yachisankho si anthu tena kuti tiziwafotokozera enanso akatusema manifesto awo nawonso tiziwaunguza pampano kuti awa ndi awa so tizafika poti tipange summarize kuti awa akuti jana akuti jana akuti jana so ine lero ndimafuna ndiyambe pa nkhani imene wayamba iwe ndimati ndiyambire kwa chinyamata mmenemo ayikamo nkhani zambiri zimene zili zogwira mtima kuhonjeza pa kuti nifi aichita kuichurira anyamata kuti anyamata apindure nawonso so program ya nifi yoti anyamata apindure apezeko chajera nawonso kuti azikhala ndi moyo wapamwamba chilipo ndi chinthu chamtengo patali kwambiri anyamata okonda zamasewera achuramo zamastadium afuna kuti kunzuzu kukhale stadium kunzuzu kuja kuli stadium imodzi ya city council kwa sababu kukafuna kuti kukhale stadium state of the art yabwino ifuna imangidwe ndikukhulupirira kuti ndikuti kunzuzu kukhama stadium awiri kwa ine ndikukhulupirira kuti mwina wakhala ndi mwayi kuti kumenye kuli matimu ambiri kumpoto amene amasowa mwina mastadium abwino kuti azisewera kompita ngakhale matimu amene amabwera kujawa machokera ku Central Region or ku Southern Region or ku Eastern Region amavutika chwa fixturing ima kukhala ground limodzi lokha so ndolera kuti wena kuno zikhazi mzabwino stadium ina ya ku Blantyre yakhala yili inamba kale maganizo kungolankhula mwina achakwera ayikwanirisa anthu aku Blantyre amasowa stadium malo ake anapezeka kale pompano pamene pali TVM pafundi TVM panja pa Freedom Park kumusi kwake kunakhala kuti kumene kukhale stadium ya makono stadium ya makono singokhala ndi ground loserapo mpira yayi kwa mwina ma conference jani mwina mazeta amachitira apa kumalo stadium amakhala nditu malo asidu zambiri mashopo ma mall anthu mwanamo kanema anthu oseramo ma indoor games anthu andopemphera makhala ma conference awo kumeneko maukwati zina ndi zina stadium yomangidwa bwino imakhala ndi ma facility onse imakhala nditu malo ma office so imene ndi imodzi ya ma stadium imene afuna aimange ku Blantyre kuthandiza kuti stadium yakarija ikhala yilipo kwa ine ndikukhulupirira kuti stadium yakarija izathandizaso kwambiri and ithandiza kwambiri kwa ine ikuzokhala yothandiza matimu akulu awiri aku Blantyre kuno kuti mwina boma lizapase
polisi osati kuwapasa kuti njawo koma azigwiritsa ntchito azipeza ndalama chifukwa brand wanderers ndi bullets alibe malo oserapo mpira chifukwa home ground yawo yeniyeni kuti azipezapo ndalama zabwino alibe, so atapasa zakhala bwino. Akunena za sports center ku Salima imene ndi yabwinonso ndoti ithandiza ndikukhulupirira kuti ndi madera ena amene achulapo za ngati za ma sports. Ndi china chimene chinandigwira mtima kwambiri mu manifesto imene mwina ndinu nomwe akanaje muvomera ndi kusuntha CDF kuchokera pa 220 million kuzafika pa 500 million. 220 million to 500 million. Ndikukhulupirira kuti chimene chikhala chinthu chamtengo wapatali kwambiri kuthandiza amene angakhale aphungu athu, anthu akumadera, mafumu ndi makanselara poyesesa kuona kuti zitukuko zikufaradi ma constituency ndio tupenda mamuti zimba ndi central government yoka koma zitukuko za CDF ndezi makhala zenizeni zoti vene vache vakumuzi amaganiza chitukuko chimene akufuna kwambiri. Ife tikufuna tikale ndi bridge hapo, tikufuna tikale zimene iwo wakufuna. So ndio kuti ikabwera CDF ikukwera kuzafika pa 500 million ndi chinthu choti mwina sichitike. Mwinaso ndi period yache kwera yauka imene asuntha CDF kuchokera ma 100 million mukumakafika paka 220 million, which means kuti amene wali ndi mtimadi zikuonesa kuti awa anakhalapo ndithu MP komanso anakhalanso ndi opposition chwo akudziwa kuti zitukuko zenizeni ndi zimene zimakhala zakumadera komweko kuma constituency komweko. So panopo ndi kuti pene pa chimene chimene kufa kuti ndichichule nchoti mwina chili manifesto choti chitithandiza ochithandiza dziko lino kwambiri pankhani kuti kuyembekeza pita msogolo. Mwina ndira kuisa kusachula nkhani zokhuzana ndi ma minerals, miyala imene tili nayo, because paka pano kunalibe malamulo okhazikika bwinobwino miyala ija ife timangopeza ma rights wakapang'ono osatiso kuti kangatithandize. Koma mwina program yoti malamulo amene alipo pano ndikuti mwina tipangeso negotiate zinthu zokhuzana ndi miyala iyi, ma contract akale ndaso pano tikhale bwino. Ndi chinthu china chimene chikwa ine ndichiona ngati chinthu chamtengo wapatali kwambiri chifukwa chitipangisa kuti ife ngati ziko tizipindula ndi migodi yathu. Pano kuli process imene mamene kuli political movement imene yavuta kwambiri pa Africa muno ya Traore akunena kuti mamidoro athu osewo asatirande anzathu akunjawa tizi ifeo zitipanga benefit ife toka. Izo ndizoona tiyambeso kukumba anthu akamabwera ma investors tizakhale nawo limodzi ifeso tizipindula kena kachosa 5% or 10%. So ndikukhulupirira kuti nafeso tili ndondomeko yomweyo, ndikukhulupirira kuti achakwera ndi mmodzi amene akhala kunena kwambiri zoti migodi ibwerere kwa ine ache ndi athu, imene ndi athu, ndi nzona ndi athu. Koma amene amadiyerera kwambiri ndi anzathu azungu aku US aku Britain ena ndena ndi amapanga nazo ndalama ife timakhala tipanga bwinobwino. Komanso kupanga promote kuti tizikumba, komanso tizipanga process konkuno migodi jaso imakhala ngati imene timakhalira ndi zolima kuti mangokhala ndi zolima kumapitisa kunja primary raw materials, komanso ndi bwino kupanga process konkuno chifukwa ndoti ma process ija tikupanga ntchito zikhale konkuno. Process ija ikupangisa kuti zinthu tikamazigulisa kunja zikhale zili zadu some value addition, sikuti zingozitengamo kuchoka pasi ukagulisa. So mina zimene zinthu zabwinonso kwambiri zimene zili zakhalisa kuchitika andi ulemu woti tili ndi ma minerals wakwera kwambiri pamene awawa achakwera ndipo Malawi analitenga kubwera apo kuyambira 2020 kulimbikisa kwambiri. Kale timangopanga basi mapezi katulimba ndikayerekera koma ife osaonesa phindu lililonse pakayerekera inayomveza chisoni kuti ife ngati Malawi imagula mafuta
kugulira kayerekera mamoti mwina kayerekera iko azitandiza kugula Malawi kwapasa so kulimbikisaso njira ija yobweresera katundu kuchokera kwa anthu amene amampanga kubweresa daretu G2G mundondomeko zambiri G2G mafuta G2G chilichonse chimene tingakhale nacho fertilizer tizimugula kwa anthu amene amawenga fertilizer amapanga fertilizer tizimugula ndikuti tichepesa mitengo koma tikayikapo rea ya madobadoba pakatipa ndo tizigula fertilizer chamodula komanso chimozimozi kuti mbewu zathu tizizigulisa after value addition then kulimbikisaso kuti tizipangaso manufacturing konkono ndi kulimbikisa za manufacturing because ziko lino kuti tukuke tiyambe kupanga katundu wathu tiyambe kubwerera kupanga mashati athu tiyambe kupanga zinthu tikhale ndi program yabwino panonso tili ndi program ija project ya National Planning Commission 2063 imene ija itithandize chikoma iko ena onse akuja kani ma Asian Tigers or ena onse natukuka anakhala ndi long range planning kukhala ndi kuti chilichonse chigwirizane ndi plan yani yakusokolo kuyambira maphunziro ka china chilichonse zikhale zikukhala nazo kuti tafizo makompyuta tamva wachulayo tayamba kupanga makompyuta kumasta matablet amene ndi chinthu chabwino ndi meaning kuti ndi ndondomeko yoti za makompyuta izi timaononga ndalama zambiri kungogula makompyuta aja koma kuti tiakonze ife sitimakonza because ukadaulot tilibe chiyoti zinthu zinangobwera sitinaziganizire bwinobwino tikanaziganizire ngati project ya 2063 ndiyo tikanayamba kuphunzitsa ana ku primary school za makompyuta curriculum yathu ikanaka panga provide kuti anthu ena aziphunzira curriculum yathu ikanapezekaso kuti tikutenga ana athu akachoka akamaliza ku master ku polytechnic kuwapitisa kumaiko kumene anzathu amapanga makompyuta kuti iwonso akaphunzire kuti komanso kuti ifeso tibweresa anthu akumene kuja azaphunzise anthu kumalawi kuno kuti pakhala cross breeding and hybrid learning yoti tithandize so mwina nganene kuti manifesto iyi muliza amayi 60-40 kulimbikisa gender equity kuti tikawemalemba anthu chito tikumbukire kuti 40% azikhala azimayi andimene mwina chakwera aonesa kukhala kulimbikisa kwawo because ikakhale pano ma department ambiri muli azimayi mukapita ku police kuli azimayi mukapita ku judiciary kuli majaji ambiri achizimayi mukapita kandi maudokotala ku ambiri ndi azimayi kangati nduna zilipo zingapo ndithu azimayi komanso kulimbikisa kukhala ndi achinyamata mu cabinet achita kutchula kuti mwina 30% izakhala achinyamata under the age of chakutika 35 that is chinthu chabwino pene kuti kale anthu sinachikepo timakhala mu cabinet muja kungokhala ndi akuluakulu oche mazinja thropas okhawakango usafuna kuyang'aniraso kuti kumakhala anthu zinja thropas amfunakumvusa history yakalekale achina proconsul ndimene ndikulenakulanga zomutu ukamatenga anthu sapiens anthu amene mukalamba zokazoka nakazimenizo mufuna kuti muziyang'anira achinyamata amene ali ochulukirapo musimufuna anyamataso aziziyang'anira okha azikuuzani zimene akufuna so mwina penepo ndi chinthu china chake so mawu anga omaliza ngonena kuti vision ya mu manifesto ya chakwera ili doable choyoti 4 years imene akhalayi analimbikisa kwambiri kupanga create timati sustainable foundation ya zinthu zoti zikhale bwino kusogolo foundation ndi zinthu ngati mukamayambisa ma mega farms mukamayambisa ngati ma irrigation farming mukaorganizira za value addition mukamayambisa import substitution mukamafuna kuti mukhale ndi magesi ochuluka mukamafuna kuti muyambe manufacturing mufuna kuti muyambe bank ya ulimi or ya bwinobwino mufuna mbwezere MDC Malawi Development Corporation ndiwo zimene anthu muganiza za msogolo mufuna kuti pano munagawa primary ndi secondary education bwinobwino ndiwo zimene zimakhala bwino kuonjezera ndalama zimene zimapita kwa anthu opita ku university
ndikuganiza kuti kukhale ma hostel ochulukirapo ku university chimene chimene ndi chinthu chimene chimapereka basic foundation yabwino yoti mukawapita kusogolo ndi kuti another 5 years from now dziko lino litadutsa and mwina kwa ine ndingati pomwepo kuti achakwera sakulimbikitsa kwambiri za ndale mwina grid yondale kuti udindo ndikhalepo ine ngati sine ndakhalapo udindo ndi kuti zinthu sizikuyenda siyeka pomwepo. Chabwino ndathokoza kwambiri Mr. Mvula kwati ulikira kwambiri filmu nkula zambiri makhudza madera ambiri ndithu mene manifesto mene ya chipani cha MCP imene atulutsa ikukhudza mwanena kuti ndiyayitali tikhati kuonekabe kutsogoloko pamene tikhalenso tikuona manifesto azipani zina kuti kodi akubweretsa zotani taonapo a Joyce Banda abweretsa yawo amakhaniza njinga za moto ndi magalimoto zoterezo zimene maso abwerawo tikhala pansi tikambirana nkhani zimenezo akuti njinga za moto anthu apangira chiweta chokiko njinga za moto azipanga kabanza wa galimoto museka Mr. Mpikasamba tikambirana kusogoloko nkhani zimenezi unafuna pano Mpikasamba koma tiwafuna tsiku la lero iniyo Mpikasamba kutiuze kuti mumatiza bwanji nkhani iyi ya njinga za moto ndi galimoto tikambirana kusogoloko koma iyi tatili mukuti bwanji mumatiza bwanji mukuyamba ndi kumaliza bwanji njinga za moto njinga za moto njinga za moto kusogoloko tizakhala pansi timvere kuti amayi akuti chani ndangasiri tukambakazizira kuti mubwetsa nkhani njinga za moto ndanifusa kuti yankheiri ya njinga za moto kapena ivi ya njinga za moto musayange chabwino ife ndaona kuti aya ya musayange chabwino tiyambe iyi manifesto ya Malawi Congress Party taona amene akufotokozera Mr. Mvula kufotokoza kwa Amvula apanga atsegula maboksi onse mmene muli zinthu zimene Dr. Chakwera ndi chipani chawo anena kuti ife tidzapanga izi ndeti maboksi asake atsegula mwina sana malizo tsegula onse chifukwa cha nthawi koma ndimafuna ine ndiunike pakuti chimene chikundipatsa chidwi ndi chakuti zinthu zambiri zimene akuzifotokoza manifesto ya Malawi Congress Party zikundionekera ngati akupanga re-engineer chinthu chinali chonchi ndi zimene akuchitazo afuna kuti chitembenuke chikhale chonchi chabwino chifukwa kale chinthu chidali chonchi manumvesaka chinthu chinali chonchi kale ndiye kambaka kuti anthu ene adaonotaya ulaulo muli zakudya uku basi kuchitembenuza kuti zinthu zikuthuka ndi manifesto ya Malawi Congress Party ndikuona ngati ufuna kupanga chonchi ndikutanthauza chani ndikufuna kutanthauza kuti mukayang'anisa bwino bwino akuyamba nkhani za Chinyamata amene ndi ochuluka kwambiri pa chiwerengero cha dziko lino nkhani ngati CDF kukonzanso nkhani za ulimi nkhani za irrigation chani zinthu zonsezi amene amachita zimene santhu ataona amachita zimenezi ndi anthu akumudzi amene ndi ochuluka pa chiwerengero cha dziko lino. The highest percentage of our population stays in the rural areas. Malawi Congress Party akutenga so heavy investment kuika kumene kula anthu ochuluka. Why? For over 24 years, anthu amene the household yakumudzi has been downgraded and alipa zero. Akhala alipa zero for a long time. That's why repezekatu zinthu zambiri zikutivuta. We can't grow our economy. We can't export anything. We can't even feed ourselves. Why? The household biggest population was completely down. Now, how do you start upgrading this household yakumudzi yamuntu wakumudzi amene ndi economic actor wa economy yathu?
because we can claim anthu ntauni nawo apanga claim ndife ophunzira ndife odziwa ena amati ndife mayaza chani ntauni muno kumapanga matukutuku tili ndi zindalama chani. But trust me, nobody in the city can make our economy tick. Nobody. Without the hand of that common man. That common man who stays in the rural areas. And how many amakhala kumadera kumidzi ndamene amapanga kuti economy yathu inoyende. Now, zingachitike bwanji ndidafunsanso pena pake kuti apo pali anthu awiri uko kuli anthu 15 mutenga bwanji nsengwa 15 ukayika kwa anthu awiri nkutenga nsengwa ziwiri ukayika kwa anthu 15 sizinaende mukundimvetsa mwanimvetsa the past zimeza khazi kuchitika mdziko muno zimenezozo mukamamva kuti cash gate amapanga ndi anthu ophunzira zimezi kukwanitsa kuba ndalama kunkhokwe boma amapanga ndi anthu ophunzira zimezi chazo pamene anthu akumudzi akendera kuti zero. Kukabwera akatagula makuponi mnthawi imene ijayo mbuyomo ndikuti ngatagula makuponi 800,000 amene amakafika kumadera kumidzi kaja ndikuti ndi chani ndi 300,000 500,000 awa agawana. You understand? Oloti yangane nkhani za ulimi kumene zimene amadalira anthu akumudziko ndikuti 0 pa 10 nothing was working. Olalimeka soya ndi basi kungopita kabera basi. You understand? That's why itapezeka kuti chuma chathu chakachikulowa pasi. This time around mukaonetsetsa ma products onse amene akuafotokoza Malawi Congress Party akulowera kumadera akumidzi. CDF tikukweza na kungoyikotsa pa 30 million kukafika pa 220 million. Muone zimene zachitika kumadera akumidzi, ma bridge amene amangidwa, zipatala zing'ono zimene zamangidwa. Ndi akuyikotsa pamene paja kukafika super 500 million. Mutati muonetsetse izizi akuthamangitsa kukweza kufuna kuti chitukuko chigwirizane ndi mmene chiwerengero cha anthu chilili kumene kuchako. Because akakhala anthu amene anawa akamapita ku school akakhala ndi miyoyo ya thanzi zipatala zing'ozi azimayi amakhala kuti oyembekezera sakuyenda mtunda utali olokuti akutakapeza thandizo kala chipatala mwapa matenda ena aliwonse limene ndeli mali thanzi. Mwanimvetsa kani? Even ngakhale nkhani ya madzi aukhondo muonanso kuti akuyithamangitsanso zaka zimene zitaona ku Karonga amanga ku Nkatabe amanga ku Blantyre kunonso kulilongweso ili nkati yoketsa madzi kupititsa kulilongwe kuchotsa kusalima kupititsa kulilongwe. Muona kuti zonsezi investment yayikulu kupita pa local household chifukwa local household akakhala kuti ali ndi moyo wa thanzi akhoza kugwira ntchito akhoza kupeza zoyenereza kuti apite kumunda kutani izi. That's when he can produce more. Coincidentally muona kuti munthu amene uja kumudzi ndi amene ali ndi malo olima. Mwanimvetsa? Amene uja ndi amene ali ndi malo olima. Tikatero muonanso kuti mbali nayi nkhani ya migodi yotenene nayo zinthu zambirimbiri miyala pansi palipo yambirimbiri zo koma kuti tikadzitulutsa ndi zikake mululi kuti basi kudaba kuti kofusa akulole kuti besika kuti kofusa kuti tsona ngambala mulaboma akuti palibe soto mupanga bwanji dziko mungayendetse bwanji dziko olomura khawuti chimodzimodzi ngati kuti tikulima fodya kumopanda auction holdings kumbali ya migodi. Yes. Ndi tikulima fodya kumopanda auction holdings tikagulitsa kuti ndipo ife tikuyembekezera kuti boma lipanga bwanji muno for auction holdings ni muno wa boma madzo muno ndikudziwa timaphera somba maichera somba ijo kuti igwere mmenemo mwanipetsa kalwasitulukanso koma nanga muno wa miyala yathu ya mtengo wapatali mdziko muno ndi chani muona kuti kunalibe a national treasure like that kunalibe. Muno wa chimanga soya chani adi makina lipo za fodya ndiziluka mbazi ndi chani ndi auction holdings. Kumananga muno wa miyala yathu ya mtengo wapatali tukamba za rutile tukamba za uranium tukamba za golide rare earth kodi muno umene boma lathu lidakhazikitsa kuti kodi ndalama za zinthu zimene zikamagulitsa zigwera bwanji mu thumba la dziko lino kunalibe 0%. Nothing. Olo malamulo oyendetsa zimenezo kunalibe.
ndi pamene pankabwerera maganizo akuti chichewa chakuti broken systems. Mwanipetsaka ndi chifukwa chake tikuti akuti bwezeretsani MTC, bwezeretsani bank NIF izithandiza anthu akumudzacha. Mwanipetsaka kale tidali nayo ndipo ndikumadabwa anthu akamadandaula mvula kumati here zimene sizingatheka. Kodi mmene ankanena kuti Malawi Savings Bank amatanthauza chani? Tanthauzo la Malawi Savings. Savings ndi kusunga. Malawi Savings Bank chinali chiganizo choti tidzisunga ndalama kupangira pamawa. Khalidwe losasunga ndalamali ndi limene mapangisa kuti tikangoti kwabwera na munda mayo kusowa kwina aombe eroninio mayo kubwere kolera mayo kubwere covid mayo kusowa kwagwira. Lero nali ndina wake nali vena wake ndamati kodiwe umadziwa kuti ifeyo ndege zathu za Air Malawi zoyambirira zidakagwidwa kutheba chifukwa cha ngongole. Kugwidwa chifukwa cha ngongole zimene anthu dziko lili nazo. Kulukira kutheba akuti si yapita kutheba yanyamulano kumene kunjokati osabwereraso khanga tingati angongole kuigwira nkhani zomvetsa chisoni. And mmene momwe ndi mmene takhati kuyendetsera dziko lathu. Ndiye mukayang'ana manifesto ya Malawi Congress Party ikukhangati siku anthu akulephera kuti mwina pang'ono akhangati akuimvetsetsa kapena ikukhangati ndiyophweka kuinyazitsa chifukwa chani. Anthu amene akuiwerenga ndipo anthu amene akuyenera kuigwiritsa ntchito kudalibe mmene machitidwe amtundu umene wa zinthu ankayendetsa dziko lino. Mwanipetsaka zijama kamba abusa mprogramu apita kuti muno mula Amalawi awiri. Amalawi amene akuyenera kuigwiritsa ntchito manifesto imene sakudziwa kuti kodi mmene manifesto ya mtundu ngati umenewu inkagwira ntchito mdziko muno munkachitika zotani. Mwanipetsaka mwanipetsese ndiye ine ndikungofuna nondithandizire kuti izi zikukambidwazi ndi zimene zimamanga dziko. Anthu akumudza akakhala ndi moyo wa thanzi akhoza kulima mmene angathere chifukwa malowo ali nawo. Mtawuni muno tonse tikulongolola minda tilibe. Pa Facebook palibe munda. Munaona munda pa Facebook? Palibe. Pa Facebook pamene anthu amankhali omatukwana munaona munda? Mudaonapo munda pa Facebook? Pa Facebook palibe munda. Pa Facebook palibe munda. Nchifukwa chake muona kuti zonse zochitika pene paja nzongo khala kuti basi kuyambanitsa mitu ya anthu kutani. But there's nothing really productive unless you have a productive mind. You can't, there's no way you can fail to support 80% of your population and expect your economy to grow. Because this 80% are kaurali bwino, their households have been uplifted, they are able to grow, they are able to what? You expect a lot from there. 3 times. Yeru kamba kulima katatu. Mamika farms ajachia. Zosi zingezili kumendea kumidzi. Kumene kumachoka no capital. Yopanga feed pa factories yatu for us to have a vibrant economy. Thank you very much. Tuwaza kwambiri Mr. Mpeka Sampo. Kumasu msamvula kumaforoza bino kwambiri kamba ni nkhani ya manifesto amenyali ndi chipani cha Malawi Congress demo unika bino kwambiri maforoza bino. Ningo ba compliment once more. Chapa mwina ngati mungachite mwachangu amvula. Libanga. Anachula za Malawi Savings Bank. Mafando njizere kuti kunaliso in the bank. In the bank, yes. Yopanga promote and holima and hope. Ama factory amena kupanga producers in the bank. In the bank. Imene MDC anali shares, ad bank lima shares, imene ndiye anali shares banki ya inapita. Panopa na iparikiza ku National Bank. Kuna iso in the fund. Ne also ima ribikisa ma projects, ma programs kuti anthu azikhala
ndondomeko zabwino koma nthawi imeneyonso tinali ndi bungwe la boma timati sedom small enterprise anthu amakaphunzira kumeneko kupanga tofuna anthu tija timakhala connected ndi mabanki amene kukhala kuti zinthu zikhale mochio so zinthu zinaliko we had the foundation so zikamachulidwa pano ngati zinthu zimene mwina sizinakhalepo kumalawi kuno sizoona zinthu zinaliko under one bed tinazimaliza mu matipatemu ndimene tinaziononga mmene tinagulisiranso makampani ambiri kuagulisa potithandiza potikumiriza anzathu omweyo IMF World Bank gulisani makampani zopanda ntchito koma zinthu zimalemba anthu ntchito zimapanga katundu zimapanga mashati madresi zikuumba nsalu nandi madebet whited kunali agrimo yopanga makaso pano timaoda makaso ochoka kunja tinali nawo timapanga makaso konkuno maringi timapanga konkuno kupanga zinthu nditu za mtengo wapatali zinalipo mabasi timamanga ine nakula chito mabasi mali mkulu kampani mabasi hapo kidogo leo kupanga pode ya basi kila za mabasi kumakata matrela waseo mapaki konkuno matanga ambira nali konkuno and inali company yoti Admark inali mashares imene momo yabwino so tinandi cold storage yathu tinandi zinthu zambiri zotinga tikoza kuzichula za mtengo wapatali zinalipo koma zimene tikufuna kuti zibwerere panopo so my initiatives ena amene alipo pano afuna kuti zipite kuti komweko bwerere komweko because pano timaoda zinthu zikunja we import them that's why timakandi difference what importation bill yathu $3 billion ife katundu amene importation, timapanga export 1 billion. 1 billion. So singa market so kakadonela kuti ine doro ndi friends zabangejani singateke ukafuna kulankhula kuti ine nimadziwa kwambiri ndakhala ndikuzidziwa ndinali governor kanali chani mmene zibayitika ulani because if you tinayamba kupanga bridge that gap kuti zimene timatumiza kunja ife ndi zimazukhala zikuchulukira and then we're importing less or we're balancing panopo timalepera kuti mwina tikwanirise nkalitirani maoda ku South Sudan kuti tipange katundu okwanira timalepera kuti kakwanirise market so the current mechanism of mega farms ena zitithandiza kuti tikhale tipeze order ndiziko lina tikwanisa chikwatimanga zinthu trigu timulima kandi chani tilima zikhala bwino so yeah anyway but this year bomwe nathokoza kwambiri amvula mnandi zambiri just like ya Mr. Mpekasambo masula ke potita na utizi vanga pang'ono siunalibweraso anasukula kupanga graduate panopo mutango wanga nachakacho khachino ma investor angata panga graduate ana koma ntchito zakuzikapeza just this year alone how many kids have graduated from different universities but the companies where they can go and work ndizimene zinagulitsidwa aso mukunimvetsaka lero lokuti mupezeke kuti even kulwana ndi ana angati apanga graduate kachi now the past 5 years apanga graduate angati ma mega farms ajana siya kamuza liulo kuti ma mega farms must tisiya Malawi kuganiza kuti ma mega farms ninkhani yote yamba chaka chinocho kapana chaka chathaji kapana chaka cha 2020 kamuza adasiya ma mega farms Malawi analipo ma mega farms amene ana amene ajawa awo paka graduate amapita kumene kucha for practicals just like nesi kandi dokotala amapita kupanga ma practices zimene aphunzirazo wachoka kubunda akuyenera akapanga practices zimene amaphunzirazo ngati nzokhudzana ndi ulimi wa ziweto apite kumene kuli farm ya ziweto akaphunzira zimenezo akapanga ma practicals akapangira kumeneko mwanipesa lero beef yeniyeni nyama yeniyeni nyama mazira yeniyeniwa kumaoda kuchokera kunja mazira tikajeso nyama yayo zikatulwa mando basi timitengo totokosera tendenili topanga ndi sungwi zenizenizi sungwi litraye sungwi ndikukamba pano wina wake tikadakhala kuti ndachinyamata anzeru magulu achinyamata anzeru bweza atazindikira kuti oho sungwi zimenezi tiyang'ane mbewu yake kuti mbewu yanji ndetipite tikapempheka yankunifu kuti ife taganiza zoti ngati cooperative tidzale sungwi
nsungu ndi business muganiza kuti ndamalawa ngati amagwisa ntchito ma toothpick paliponse pana kuchaka nyembo kapeza ma toothpick. That is money. We need to be able to decode zinthu zimene zichakwamba kumadzifunsa kuti kuti zidzimachoka kuti nanga zidzimachoka kuti. You understand? Malawi munomu as we speak, Malawi munomu mwina 90% kana 95% ya zovala zimene anthu amavala zimachokera kunja dziko la mtundu wanji ndiye mukufuna kunduza kuti anthu amene adapanga oversee this downfall of our economy zinthu zote zinalipo instead of kumazikweza ife kumagwetsa anthu amene olelolo adzibwera zafunsira ntchito akonza dziko lino ena anthu amene walipo kana anawo kana ndiwo walipo anthu amene anaona ndalama za boma zikubedwa kumabedwa ndalama za boma kumanyamula anthu kumaika maputi during your reign, and you want to come back to Malawians to lead to serious? Are we nuts or what? Zona makampani kugulisa chani kugulisa zakaro ndefo zokhala kuthyola economy yonse kuthyola lerolo amalawi motete ngamati titengeso omwe aja adatchulaja arati konzerana kupenga aja mwampasa gamu la nyuwani munthu akule chigamu likwenda tikatamayinisa kuthyola mwachikugwetserawo basi mungakaguleso gamu lina nyuwani kumpasaso amene kulazeneza olo akazi wachiro munthu akuphikireni dzikhatu loyamba tere simayitu yosapya basi simayosapya tu mumusunga munthu ndathokoza kwambiri msitafika zamu chabwino I think ilifunso limene mafunsa ndikhulupira kuti Malawi paika yalese pake akalawe akafunso lanu mkuti aliyense zamaphika anaphika nsemaanje aliyense amene adabadwa kuchoka 1994 fika lero azindikire chinthu chimodzi ichi kaya kufuna kasakufuna zimene zikuti zapweteka moyo wawo kuchoka 1994 kufika lero zinalipo kumbuyo. Aliyense amene akusowa ntchito lerolo adziwe kuti makampani amene adakamawalemba ntchito analipo kumbuyoko iwo asanabadwa 1994 mwanamvetsera zimene zozo makampani opanga matoothpick analipo opanga zovala nsalo analipo makampani opanga makaso analipo makampani opanga fertilizer analipo kumalawi kuno zimene zinalipo zimenezo boma lili ndi mabanki ambirimbiri mashares mabanki ambirimbiri zinalipo ndipo boma limapanga ndalama lero tili ndi boma loti sili kupanga business iliyonse mwanamvetsera nde anthu amene anabadwa kuchoka 1994 kufika lero adziwe kuti ululu umene tikumva lero ululu umene ena akupanga describe kuti it's broken systems tikonzeso mkono wathyoka mikono zimene nathyoka tikonze rebuilding this country maonse aja akubwera for zinthu zinalipo zaka 24 zapitazi adziwe zimene zo anthu amene alipo pano ndipo cholinga cha zimene zochitika panozi nkuti tibwezeretse zimenezo kuti ana anthu adzilembedwa ntchito tizidzidyetsa tokha tidzipanga nsalo kokuno tidziziveka tokha mankhwala tisamavutika kugula forex asamavuta tikuyenera kubwezeretsa business yathu imene ingati dziko timapanga kuti zonse zikhale mchimake koma sungatenge munthu amene adathyola chinthu nkumembeka zoti yemwe akukonzerani imeneyo ni misala kumene kundikupenga munthu amene adathyola chinthu nkumpasaso mphamvu zoti ati mutikonzerechi pa Chingereza amati that's madness kumene koko ndikupenga tikuyenera kuganiza kwakukaka ndithokoza kwambiri msapeka sapo tifuna pere nkhani yathu yachiwiri nkhani imeneyi ndi ama nomination anthu apereka makalata awo padakali pano ntchito yayambika taona amene apereka kwayamba ndi Mike Westbanda amene apereka ndithu pamodzi ndi Kumba Hastings Kachali amene akhalaponso wachiwiri kwa dziko la dziko lino mbuyomo pamene Mike Westbanda anali mtsogoleri wa dziko former president ameneyo Bingu Wamtharika atatisiya mungafotokoza zotani za process imeneyi yopereka makalata fe panapoti alowano process yopereka makalata munganankhulepo zotani pa za process iyi Mr. Mvula kumbuka jali zana Romeo chipani chao chinali mgulu la zipani za Northern Alliance
Northern Alliance kuti ife tikupatikana ndi DPP tipanga support DPP koma ndona kuti nkhani yopanga support DPP yopalibe kutanthauza kuti mwina sipano ndi chipani chija so ndoti chachokako ku Northern Alliance zipani zitatu zimene zisapote DPP ndikuganiza choncho chikwananga si ndikuti mai Joyce Banda ajoinana ndi akhumbo kachawe ndilo pamene papita kusogolo mai Joyce Banda pamene ayimaso ndikukhulupirira kuti akukumbukira zinthu zingapo zimene anadusamo mai amene anavutika kwambiri anathandiza maremu Bingu Mutharika kuwina ndi landslide mu 2009 kuwina ndi landslide anathandiza because of female factor ndi kukhala ndi mphamvu zawo za mai Joyce Banda anathandiza koma sanakhale bwino mboma ngati pali mai or mmodzi wa Malawi amene anakhala mu president ngati vice president amene anazunzidwaso kwambiri iwo anali mmodzi andisanakhale bwino komanso munthu amene amatoza kwambiri analinso omwe wapita Mutharika wa APM amatoza ndithu zimalankhulidwa zambiri akulu awo a APM abingu sanakhale bwino ndi mayiyo sanakhalenso bwino ndi Chirumba Dr. Chirumba Dr. Bingu Mutharika chifukwa mu 2004 tili awapasa running mate intime tili UDF running mate wapasa Bingu kukhala Akasim Chirumba koma sanakhale bwino mpaka lero Akasim Chirumba akuyankha milandu mu koti yokuza bordering on treason koma zosadziwika bwino kuti zinakhala bwanji chifukwa sanakhale bwino anasintha running mate in 2009 Bingu kutenga mai Joyce Banda sanakhale bwino masoka mai bambo Bingu Mutharika anatisiya mu 2012 kwa ndiye mai Joyce Banda anapitiriza udindo ndipo Japana zatuka midnight 6 awafuna kukwatule udindo ngakhale malamulo anali ngwee abwino onena kuti ayi munthu akamwalira president amatenga ndi vice president anthawi imene mai vice president mai Joyce Banda adavutika kwambiri atawina amene analuza chisankho 2014 analuza under suspicious circumstances ndi chisankho chimene APM analumbira usiku ndi Japana timakumbukira Justice Mbendera akulira akuona kuti zinthu zakhala bwino kuti kweni koma they atakhala president apita apa Joyce Banda anathawa apita ku America chifukwa mazunza maopseza and then she came back just zitasintha zinthu so I hope anaphunzirapo also akukumbukira ndikudziwa kuti in politics you don't have permanent enemies koma umakumbukirabe kuti awo anandigwinyoza kwambiri kuti anandikakamiza anandikanga kukhoma kwambiri nthawi yayitali sinakhale bwino so tiona kuti kodi apanga bwanji inde ali ndi experience yawo tafune zabwino pofuna kuti sipano afuna azipita na ona kuti zikhale bwanji kubwera so yena lero masana sinduta kuti ndani kayaja ndi program ipitirira mpaka na uzafika pa mawa kuli Professor Peter Mutharika akapereka nomination amene wanaruka ikisi zione kuti zikhale bwanji ndikuziwa kuti kulikagulu ka Northern Alliance kamene nawosoka amwene fumbo ndi amaziyopa amene asala amene azopanga support koma kukumvekera kuti afford this so nawoso afuna kuti awapange support APM so ndinkhani kuti tiyione ndikhulupiranso kuti mafodi muli anthu ena amene sakufuna kuti atagwira ntchito ndi APM koma tene ndione anthu ena akuyembekeza kuti kakabambe akhala ndi APM kasakhale bwanji izo sizikudziwika maalliance ena mpaka lero sanatulukire koma kuyambira lero kuzafika pa 30 tione oti tizilankhula siku ndi siku nkhani za maalliance osiyana amene afuna kuti aphatikane popanga chisankho
pokatengana mambari yachisango pa 16 September. Mina ndiyambe penepo ndapasire anzangawa. I hope bendachura za kumbuka chate nzoona kapoti ndizoona ngatizoona taona ndiso ali mmene muchi yeah okay jabwino ndinchali zoti ndasire anzangawa around yoyamba mwina ngati nthawi ikhalepo tipwanyeso ndi magazini chabwino Mr. Mpelasamu inu munakhapa zotani mmene maonera mmene zambira taona ndithu achospanda atakakumbuka chali kumeneko amapereka makalata awo amvula akambapo kuti kupita Professor Mthadi kakhabira lachisanu ndi ena awiri atatu inu muyembekeza zotani komanso mungayankhulapo zotani nkhani yoti tidzipangana la izi zinthu malingana ndi zimene zikuchitika nthawi imeneyo zokha zimene zizotapanga nthawi yayitali malayi muno sizidalipindulire kalikonse chabwino ine ndi chifukwa chake ndimafuna ndidzilumikiza nkhanizo kodi zimene zikuchitika lero zidachitikaponso anthu amenewo akubwera lero lowa kuti afuna alembedwe ntchitowa adalembedwakonso ntchito kodi mu nthawi yawo adapanga chani? That's the substance. Kupereka makalata ulo kupereka makalata manifesto kayotu ya mfulaza anthu akabaza kachani, that's one thing. Chabi. These people, did they serve in this country at one point? Have they served this country before at the same position? Yes. Did we see how they think about our economy? How did they manage our economy? Chabi. These are the things that we must be able to. Zinthu zimene eno makambirana zimene zozo. Kodi awa adakwatirako ndi mzimayi uyu zaka zingati azakamuka adabereka ayisana bereka. What gives you confidence kuti this time around akabereka? Muone fuso ngezokumveka nzibambo uya kufusira nje mwali wathu uyu adankwatirira bonso kumbuyo ku mzibambo uyu. Kodi mese mudali nawo banja sinu munkatandala watamuna musabereka ndere lolo patapatha zaka 5 6 muri mufuna kwata naso picha kuti mese nchani ulabereka ulendo. That's the substance that we must, because timazindikira kuti uku msewu wakuti ndi oyipa tikaona dzigwembe bwererano kumene kusongorani ngoyipa mwadzi wabwanji ndadutsako uku muone pesa bwererano mukadutse uku nde kulisa wabwino mabridge ngabwino kuti ndadutsako dzana muone pesa yes munthawi yawo ankapanga chani koda Malawi se umene utinadutsako mubu tinadutsako tidawo kumana nchani kumeneko tidawo kumana ndi mikago yakashiketi ndalama kumapakula. Those are lessons. Phunziro limene malipeza kumene osatiridzika pazara akapereka mapepa yes akapereka mapepa sizimene afuna kufusira ntchito koma ifeyo ngati nzika za dziko tikupanga bwanji analyze nthawi yawo imene ankayendetsa dziko lino. This economy cannot grow kugawa mbuzi. This economy cannot grow kuphika mandasi. muonera amene apereka makata lero. That's what I am saying kuti aliyense tidzipanga zimene zozo. If Dr. Banda was alive and akanakhala kuti ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda anali moyo lerolo kuti moyo munthu sitikula. If the design of this world was different kuti anthu samakula nde Dr. Banda lerolo nkunena kuti ndikufuna ndilamulireso dziko lino mukuona ngati anthu angala amene akasapota nga akadakhala kuti Kamuzu anali moyo lero nkunena akuluakulu no ndimaso ndikufuna ndimeso lerolo muona ngati anthu angala adakasapota Kamuzu mundiyakufusa pene poyerekeza ndi makampani amene alipo nthawi imeneyo ndikufunsa funso kuti akadakhala kuti Kamuzu anali moyo lero nkunena kuti magaye no ndikufuna kuyimaso ndi anthu angati adakasapota Kamuzu ndipo adakamusapota chifukwa chani patapita zaka 24 adakamusapota chifukwa cha ulendo njira imene tidadutsa nayo makampani anali bwino chuma chinali bwino njanji zinalipo ana amalembedwa zintchito makalembedwa ntchito ku university komweko limenelo ndi phunziro anali ndi zolakwika zake inde
manifesta koma kumbali ya chuma kayendetsereka dziko zimene anthu amafuna chituko cha dziko chimapita patsogolo lero zimene adapangaka muzu zilipo tandifunsani tende mundiyankhe kuti pamalesons amene wawa tikuwaka mbawa pamalesons amene tikuwaka mbawa aliyense amene akukapereka ma nomination papers ake adayimirako pa upresident mdziko muno mwina kupatula akhupa adakhalako vice president wa dziko lino Mai Joseph anakhalako president wa dziko lino Professor Peter Mutharika anakhalako president wa dziko lino ndipo funa kupanga chiganizo choyenera timanena kuti kodi awa khalidwe lawo lichamatani pacha kodi awa nthawi yawo zinkakhala bwanji ndekuti kusiyanitsa kwaketu ena amagulitsa makampani wina akubwezeretsa makampani ena adathyola njanji wina akubwezeretsa njanji ena amaba mafuta kumaba ndalama uyu wakapeza mafuta ochipa kusiyanitsa kwake nkumene kokoto sikuti sikapita tukamba pazinzapo ayiso hayi ndizoona mnthawi ya Joseph Banda munabukabira ndalama munakashikira ndunama ayakamvula amvula ndunama kashikiride chitika mdzikomo inu mukada simuiza kashikira ine ndopangisa problem ndikufunsani kuti khani akashikira simuidziwa ine ndopangisa problem ndinondolankhani tu zona ndinondolankhani tikuyenera kuphunzira kumanena zoona mdziko muno kumauza anthu zoona kodi chipangitsa kuti zimene zisadzachitikenso ndi chani manimvetsa kale kodi ena awo atatabwera munthawi yawo malubino maphedwa anthu amaba ndalama ma 145 aja chani anthu kumauphyezedwa mdziko lino kodi zimenezozo kuti zisinthike ifa anthu amene awazungulira ndomwe aja kodi zimenezo kuti zisinthike ife tikulimba mtima chanu manimvetsa kale kodi inu mukuzati anthu akazungulira ndomwe aja sanasinthe who has changed ndikungonena kuti munthu wamoyo akafuna kupanga chiganizo amaona kuti mkazi uyu ndamva mbiri kuti sabereka abamba watu ndacha saberekaje mwina ukangu kwatitangana ali ndalama kanzo zifika zosiyana koma chilungamo chake ndi chakuti ngati dziko tikuyenera kuyang'ana mozama mwayi wake onse awa onse adalamulirako dziko lino adalamulirako ndipo zili kwa iwe nzika imene umakonda ngati umakonda dziko lino kupanga chiganizo choyenera panthu amene palibe amene sanakhalepo ena awa ndi Reserve Bank Governor timaonanso zimene amachita kumakatenga ndalama zembera Malawi osadutsa ku parliament ukatenga ndalama pa ngongole kudzazika kuno basi anthu amatili ndalama muno ndalama ya ngongole ya pinyolo yakatapita anakatenga $800,000 kwa jathu kudzangoitsitsa ndi 40% ndikuti yafika pa $30,000 ngongoleti madollars osati makwacha. That's what they did to this country. Ndiye inezoda akapereka ma nomination papers amene wakufusira akangopereka kaipe njimodzi ngati mukaponya application letter. So zimene sakambeza application letter tikambeza kuti iwo adapanga chani kutakhala kuti muone pa office 1 tione background yana ara akabandira mnthawi ya room ndama zikabe mwalemba office area yanu awa akuti mtawi awa akakulechero kapanira yake ndiye kumeneko iwo wali finance director amene ali managing director kumeneko ali kapanira kudabidwa ndalama zoopsa mwalemba funso muli ndi kampani awata kuti awa ade office bakati munthu akangolowa kumpanda ndeti sanukaso oja lubiri sama lukaso mwalemba funso lake ndikuti afusa davula mwalemba afusa zoni munhu akapereka pamepala kuti ndiyange mafuso awiri awo ndifana ukwaseni mpata avula tikumaliza program sikumaliza nthawi yatikacha amvula yankhani mafunso amene afunsa mpeka sambo tikatero kana lupasani ndifana pasani just 2 minutes mupange wrap up mayanga mafunso kana mupange wrap up ine sinaditsa kukapani avula nditsa kukapani ndio akavula ndikufunsa kuti munthu afuna bakhale finance director wa kampani yanu ndiye pa mbiri zake mukumva kuti koma uyu ali finance director kampani maka kuchira mwamba ali ndalama zinkasowa kwambiri mumulemba ngati finance director chimanoona nga
ine ndendesa makampani osati imodzi chabwino chabwino ena mangolora ndishire basi kama nendesa so MDC Yes. Yes. so ngalebe chikoti kama mlemba muntu pa position ngati mene mwata mane 9 yes timapanga due diligence Yes. kufufuza yes timatenga ma reference yes kwa anthu amene kumene anagwirapo ntchito kuti pa nthawi imene anagwira ntchito anagwira ntchito bwanji inde so ngakhale atabwera ku interview akulankhula zambiri zabwino zokoma zozaza mkamwa kumamva fungo lazimolankhula kuti koma ndiye walankhula ena makhaso othwa kamwa kuti ndiye amakhala potapotapa ndiye kuti munthu chamachitapo interview yako ana yamukhazika kukhala number 1 ndiye mati asono tene ndipite kuma reference ngilangana naye wankulu tifusa audit firm imene nampangapo audit company imene namulemba madirector ndiye mafusa kuti akodawa anaenda bwanji kuti asiye ntchito zinakhala bwanji ndiye pambuyo pache mumazabwera ma reference aja ndi zimene anakhoza pa interview kuziphatikiza kuona kuti ngakhale anakhala number 1 koma uri khalidwe lawo ngosafuna kuti alembedwe ntchito ndi momamsiya ngokuba ndichivake nthawi zina inu ngatatoankhani mati auti Mvula anali number 1 pa interview iyayi interview yokha ukuzokhala number 1 koma marifre mbiri yako zimene wachita zafika kuti ufunsire ntchito imene kunopanga bwanji ngati undagwirapo ntchito ya mtundu umene uja ngati unali president ndi anthu amanena kuti nthawi imene anali president adakhala bwanji anagwira ntchito ya mtundu bwanji kuti mwina anthu awasankheso oro kuti mwina amakhala bwanji ndi anthu kuti amachita bwanji mwina mkhala kumwe uchitako amakhala zochitira moti chocho bwanji so ine pongomaliza pa nkhani imene ili chifukwa ndanena kuti anthuwa tasiyeni apereke mapepala awo mulungu amawa akabaliza kupereka makalata awo tizaunguza tunjika manifesto sala ngola kuti awa 1 2 3 konvene pa ntchito iyi amene angaganiziridwe bwanji ife tizango kusasula anthu ovota ndi azaziwe kuti wofunikira ndikuti awa angotitaisa nthawi ndiye kuti weje awandakapuchi kazangolowa uchipanga chosesija zikhala bwino amanena wina waje kuti ku Africa kuno timakonda kwambiri kuti zilembe ntchito anthu ya upresident anthu amene azatidyere ndalama whatever nditu kuti azatidyere ndalama basi kuzabauzawo so tizakamba zimene sabata ya mawa tizaunguza koma panopo it is enough to say kuti Joyce Banda atenga khumbo kachare chimene chili cho kwa ine chimene chili cha mtengo wapatali njonera kuti panopo taziwa kuti Joyce Banda ayima paokha chifukwa tinamva mbiri kuti afuna agwirizane ndi apita Mutharika ndiye panoponso tinamvaso mbiri ndiyo saina mapepala anasaina maziopo kuti khumbo kachare asapota ndani APM koma sakupanga choncho yale komanso taziwaso lero kuti Joyce Banda sasapota APM sasapota aso mwina achakwera koma aiba paokha zimenezo taziziwa ndi chinthu chimene mtundu wa Malawi uziwe mawa tizaziwaso kuti awawa ayenda bwanji apita Mutharika ayenda ndi ndani akumemeza anthu kwambiri kuti apite kulilongo akakhalepo kwambiri ndikudziwa kuti nangasi mwina afuna waonese kuti alipo tikaona kumene kuko muzationesaso ino madevi tizalankhulaso pano koma mulungu amawa tizapanga analysis chabwe tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Mpekasamo ndifuna tuthokozeni mnabwera program tsiku la lero ziko tathokoza tithokoza kwambiri Mr. Mvula mnabwera so program tsiku la lero zikomo program acho ndimeneyi ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC tsiku la lero nali ndakulu amenewa monga amene afotokozera Mpekasamo anena kuti munthu aliyense akafuna kulemba ntchito akuti amene kuti kind reference ndi Mvula
afotokozanso nawonso kuti kodi munthu akamafuna kulemba munthu ntchito amayang'ana chani. Koma tsiku la lero makalata ndi amene ambaoperekedwa masiku obwerawa tikhala tikuwunika zimenezi bwinobwino nkona kuti kodi zinthu tipita chitsogolo motani. Ndithokoze nali pamenepo kuonera komanso kumvera program ineyi. Ine ndi Blessings Kanache ndikuti mwakoma nonse. Maluzi nje. Fill your pockets with